sikita kambi sana. Tuacha go shoot yo gotera kwa Kibinjigili. Kibinjigili. Akina. Ati wewe na Kibinjigili. Akina kwa sababu. Kibinjigili. Introduce yourself. Yes, I'm the new directing manager. As you can see, the look tells, sasa tuko hapa mse wetu tunamshika mkono nitamwambia kwa seleb. Kwa sababu ndoko mse. Asema mzee. Yaani pole. Mse. Okay. Continue na kugenda. Wala kwa ngo bati corona ni chinaoni. Sasa tuko hapa leo tunasupport huyu mtu. Ni mtu wetu tumemulea, ametulea, sasa tukaleana. Tunaleana. Lakini tunajua anaenda mbali Mwenda kwa channel yake inaitwa Mr. Orurare. Mr. Orurare. Man like mara motika kwa bintu bya binataka. Yes, Dennis Mokwa man like mara motika kabenjagana riri ta Gusi Nation TV no ngo akitubune comedian lakini Orurare riri ndari anango rira so muziki. Abantu baminto. Okora tera kwa corona ngora to kwenya. Wait no kuganya wait tari ki. Tata yo latokoje. Acha tupata mereja sae. Ondo ano le distribution no mwana na by the way. Mbama etebonzi igekero bandoche. Ele sereb. Ikero bandoche mbari ko tuwarta mutanginde chonse. But we had to support our friend here, our brother. Ese script ya Gusi Nation TV ntata. Lakini sama tera manyekane buzo Orurare. Let us support him. He's a good man, he's doing good music. Ago chigotsuite ngome ya corona. Igo nto banga quarantine yeto go boeka. No. Go to the YouTube and subscribe there. The YouTube channel what am I group? Mr. Orurare M. Mr. Orurare M. Jiru ndenge Mr. Orurare M. Amaje kwanyu. Ngoliore ndagere ndo tatiga yikwanyu. Macharo tindanyi. Sawa. Abantu, moyo subscribe channel yaito Gusi Nation TV. Wani bora kere tageka echinguru cha elire bi amata elire podwa eyero korone diete amata elire podwa eyero korone diete. Ugachakera korwa ngumbu abangaini barenge China ugachakera korwa China abangaini barenge Italy ugachakera korwa Italy abangaini barenge France ugachakera korwa France abangaini barenge America ugachakera korwa America abangaini barenge Cuba ugachakera korwa Cuba abangaini barenge London ugachakera korwa London abangaini barenge Kenya ugachakera korwa Kenya abangaini barenge Congo ugachakera korwa Congo abangaini barenge Congo ugachakera korwa Congo. Baba wa Dr. B a producer yan hata tokoni tige tukiamana igamoni oyoro no monyama wa tapa wana bantu babito tegerera pi moi karanzense ikaranza mwekaranzire kiro mondo igamba tebi igabantu babito ekenege ntekebe ekenege kode tuarorire asense yaito ya Kenya amo nesengima kwa Ujumbura ijena nyakorora genteke pi isango igoro kwane lakini bono rende kugiachire twarenge gwanja toigwera machiko yeserikali usegete kengegende kandi toirane ubogima bwito bwa kawaida twatebigu obuja moyo goitore ekemaene goitore COVID-19 ekemaene goitere coronavirus ekemaene goitere eserikali yagotebiri twesibya magoko tobeke chimasiki tobere nyumba twesaba magoko twesanitize yani bwe yakege egento keri gekorusie binte ebinyinyi ebi twamanye ko bwana twamirie
bwacha ono butu begetere beye motata achiri teyo masikini teyo motaka teyo kerema ngiyo yani gobogo aye buna bago konyora buna bago koroki no aba kwarose tia matanga neba torose ti twenzie tore kemo oyo nyasaye motaka tusomie lesson nganga ki mwanya bantu neke umbe engeke ase nyasaye tigago kongio motu gatomoiranero monene nero ratoko nya bantu baminto bakenya baminto gaki ichenge tonda tebya bantu baminto bare Kenya gaiga bari bande bonsi babwate chibesa nabatabwati ege tonda batebi nekemo omugusina tebete ngaki ege tinginye ngai ndigo gekukori yobundi tiagaje mwaye ekurage gotwa ege aso mwaye kie igama mamito wono totaro seti Kenya ya itomoroje una bono borwairo mwaroje mwachangete China abande bamenye goteba ngaje bono narwale nyuweto matuko ngati oiruki gochindya oya bande bairuki gosingo cyara lya chize cheisiko omuntu bakoga ntumeka chibeza chinyinge ono namenye ko chikoboliga abantu babito moroje mwalenge kwanja kuibo kichibeza chosi ibiboko iragu torose Kenya yaito mosa pondi gose oibo kigose Nairobi hospital oibo kigose Kenyatta hospital oibo ki yani nyegitari kiri moroje chira ibo kigo omuntu kurara liuga oibo omuntu kurara oibo agara tata naito torose Kenya yaito abantu baru ko musiko oja Kenya ko bwendi kubami Babito, COVID-19 ko itere, tuebake, Sala magoko, kalo sabato, kosari corona baba, kalo sabato, besani taisi, emeke masiki baba, besani taisi, emeke masiki baba, ego corona, emeko kabaka baba, ogo corona tata, emeko kabaka tata. Toseri corona, gente kebe. Toseri corona, gente kebe. Tuveranka tata. Veranka tata. Bogairo boboete. Esa baba gokabaito. TV Nonka, Gucci Nation. TV Nonka, Gucci Nation. TV Nonka, Gucci Nation. TV Nonka. I want to. Hey.